croeso i sgorio, neu croeso i sgortio falle dylwn ni weid yn y tywydd yma, mae'n grasboeth yn y bala. Nawr, i gwobr nhw am ennill Cwpan Nathaniel MG y llynedd, oedd lle yng Gwpan Her Yr Alban. Ac oedd yr ymgyrch na yn dechrau ar Faes Tegid yn erbyn Queen's Park, clwb hynna yr Alban, yr holl ffordd o Glasgow. Trydydd rownd. Gwpan Her Yr Alban ac yn y coch a'r gwyn mae'r ymwelwyr sy'n chwarae pêl-droed, cofiwch, yn Hamden Park. Ac mae Sian yn digid smonach o honna! Ac mae'r ergyd yn cael ei tharo ar draws y gôl gyntaf ac wedyn yn y diwedd ar ôl i'r capten gael yr ergyd gyntaf, mae Healy yn ei tharo'n wyllt dros y bar. Nath o'n neud yn dda, ei gyffyrdio'r cyntaf fo, mae'n jyst cadw lygad ar y bêl, a wedyn mae'n jyst dod fewn ar ei droi chwydd, mynd am y pŵer. Capten eto, mae'n gyfing, mae'n dyn, ond maen nhw'n cadw'r meddiant. Thomas. O, sbiwch ar y lle! Di'r llyman ddim yn codi. Ac mae Turner yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Jyst chwarae gwych, doedd, jyst slick, sydyn, syniadau, symudiadau. A mae'n gori hawdd, dwi'n meddwl dyla'r golwr wedi gwneud y well. Jyst agor i gorffo i fyny pwy'n o'r pas, jyst trwy o'r weith o pas maen nhw ddeud. A wedyn, fel ti'n dweud, mae'n dangos gormod y gol i'r boi a mae jyst yn pasio i fewn. Abadaki, dyma beth sy'n gyfle falle. Hwn di'r dîm ydych chi'n dymuno i gael. Mae Burke yn ei derbyn i Burke yn mynd i hun. Mae hwnna'n gwirra nôl i Lwybr Eiron Edwards. Mae o'n ei thanioi! Ac arbediad gorau'r gêm yn dod yn hanner munud ola'r hanner. Mae hwn yn hanner foli, y sgil anodda yn y gêm. A mae o'n cael rheoli, mae'n cyfeirio. Mae'n gowr yn neud yn dda i cael 2 gam ar draws yn neud yr arbediad. Turner. Thomas. A dyna hi'r bêl eto drwy'r canol. Nawr te, rhaid i hon beidio mynd mewn. Ond mae yn mynd i mewn. A mae Hepburn wedi dyblu mantes yr ymwelwyr. Wel, ti'n gwybod beth, hyn di stori'r hanner cyntaf i fi, lle maen nhw wedi dod yn fyr, edrych am y bêl, a siapu corff, barod, dwi'n isio i fama. Wedyn, mae'r llinell amddiffyn yn sgwar, felly mae'r bylcha yna, mae'r rhedag tu ôl efo, a wedyn i fi eto. Mae Absalom yn y gol yn neud ti'n hawdd i adael y gornel lan, hollol rydd iddo jyst basio i fewn eibio fo. Thomas i gapten o tu allan iddo fo. Mae go'i flaen o eto mae Hepburn. Mae gan Longridge. Mae Longridge yn ei chloesi mewn. O, sbiwch ar yr ymdrech yn y diwedd gan Patton. Ac chwarae teg iddo fo. Nath o'i chymryd i tro cyntaf yn dod. Mae wedi cymryd ar y foli. Dwi'n licio'r techneg, dwi'n licio siapu gorffo. Just modfedd na ddwy allan o ffordd. A mae Queen's Park yn ddi-dostyr yn dydyn. Ers i'r arwydd 5 munud amser ychwanegol na gael ei godi, di Bala Pryn di cyffwrdd y bêl. Mae'r meddiant di bod yn llwyr. A dyma ni, dyma'r gol yn dod i Patton. Tair i ddim, mae wedi gweithio'n galed. A mae'r ymwelwyr yn cael dathlu. Ac mae'r Bala feiddiau ddeud yn cael ei heiddiant. A fel yma sodwr, ti'n mynd i ddisgwyl, a dim ots os o'n eiliad dwytha'r gêm, ti'n mynd i fwynhau heno o well pan ti'n sgorio a mae dy dîm di ddigiro. Honna di'r sydydd, mae gêm drosodd, a ni'n gwybod yna gyna. Ond hei, nath y dyn yma cofio 22 goliau yn 35 gêm i Queen of the South blwyddyn dwytha. Mae e fyny lefal yn y pencapwriad Tymor yma, a mae wedi dechrau ar dan i'w glwb newydd. Gret o gol. O leia fydd na un clwb o uwch gyngre'r Cymru yn yr het ar gyfer 4edd rownd Gwpan Her Yr Alban yn dilyn buddigoliaeth gyffyrddus y Seintiau Newydd yn erbyn tîm B Hibernian yn Stadiwm Meadowbank nos Wener. Peniad i'w rwyd ei hun o groesiau Daniel Redmond gan Darren McGregor yn rhoi'r Seintiau ar y blaen wedi llai na 5 munud. Ben Clark yn rhwydo am yr ail wythnos yn olynol yn dilyn gwaith creu gwych Adrian Chislevich i ddyblu mantais yr ymwelwyr 10 munud cyn yr egwyl. Y dechreuad perffaith i yrfa Brad Young efo'r Seintia. Y blaenwr yn rhwydo gyda dim ond i ail gyffyrddiad ers ymuno o Aston Villa i selio'r fuddigoliaeth. Fydd tîm Craig Harris yn gwybod pwy fydden nhw yn ei wynebu yn y ro nesa pan ddaw'r enwa allan o'r het dydd Iau.
Gyda Gwpan Her Yr Alban yn hawlia sylw'r ddau uchaf, cyfle i Cei Connah gair bwlch ar y brig wrth iddyn nhw deithio i Barc Jenner bnawn Sadwrn. Press. Y clagr yn y canol a MacDonald hefyd. Y peniad yn cael ei glirio yn y pen draw gan Nash. Nôl i mewn at y canol, mae clagr yn y peniad. Ac oedd angen y cyffwrddi'r bychan gan Rushton i'w gwthio hi dros y trawst. Mae Llagr nôl yn y tîm ar ôl i waharddiad. Codi'n dda. Yr arwydd a'r gigorna'n cael ei chwipio mewn gan Fil. At y canol! A Hulbert yn gwisgo 22 yn rhoi'r Barri ar y blaen ar ôl 22 y funudau. Mae Fil yn safonol yr cicio gosod a Hulbert yn ymosod ar y bêl. Y gigornel at y canol, Jordan Davies ar cyffyrddiad, a mae Cei Connah wedi dod yn gyfartal. Wel nad ydyn nhw ddim. Mae'r llyman wedi chodi. Wel sut mae Jordan Davies yn holi? Wel doedd e ddim yn cam sefyll o'r gigornel yn amlwg. Ond mi oedd Jack Kenny dan drwy'n Mike Lewis yn cam sefyll ac yn ymyrryd ar golwr. Wel dyna chi benderfyniad craff gan y llymanwr. Edwards. Aaron Williams yn herio Hiw. Williams, tu allan, yn croesi, a Jordan Davies yn dod â Cei Connah yn gyfartal. 5 munud cyn yr egwyl. Fe brofodd e bod yn gallu penio'r gol na chafodd ei chaniatáu. A mae wedi dod ar ymwelwyr yn gyfartal gyda'i dalcen. Harrington. Franklin. Yn chwaraewr mor berig, mor glyfar, ac mae heibio i ddyn, a mae Cei Connah ar y blaen. Munud sy'n fynd ar hanner amser, a maen nhw wedi brwydro nôl. Y gwaith creu i gyd gan Franklin, yn wych yn curo Harrison Bright ar dasg yn syml i Kenny. Fil yn uniongyrchol. Griffen yn glir gan Nash. No Edwards dros yr ysgwyd, a mae'n fain erbyn 2 nawr. Kenny a Franklin. Kenny yn penderfynu ergydio, ac oedd angen i'r bediad da gan Lewis. O'r cynnig gan Jack Kenny. Oedd eisiau ail gol cyn chwiban y dyfarnwr am yr egwyl. Hulbert. Croeso yn cael ei chwipio mewn. A plwm beniad yn glir gan yr amddiffynwr a nawr te. Mae Cei Connah ar gwynt yn ei hwyliau. No Edwards ar bas yn cael ei llithro ymlaen i Jordan Davies. A mae'r chwaraewr yma ar dan ar hyn o bryd. Mae'n methu dod o hyd i gefn y rhwyd. Cei Connah yn torri drwodd mor llefn, ond yr ergyd yn wallus. Cai Edwards. Wele a digonedd amser i fesur y fas letraws. Yn cael ei ffenni allan, nôl i mewn gan Franklin. Barri yn methu o delio hon. Kenny yn brwydro. Mae dal yno. Jordan Davies yn ei gosod i'n hyfryd yn y gornel. A Davies yn rhedeg at i reolwr i ddathlu. Y chwaraewr perygla ar y cae yn sgorio'r drydedd i Cei Connah. Disney yn gwisgo'r rhifyn y capten a rhwydd hynt i gario'r meddiant ymlaen. Franklin. O, traed chwym. O, mae heibio un arall. A sylwch ar y lle sy'n gan Ben Nash. Y croesiad. A John Disney wedi parhau yr hediad. A mae'n sgorio'r bedwared i Cei Connah. Di Disney ddim yn sgorio'n aml, ond mae wedi mwynhau honna. Pêl-droed hyfryd unwaith yn rhagor gan Franklin. A Nash wedi gosod ei ar blad i Disney. Roedd Met Caerdydd a Pontypridd yn hafal ar y bwyntiau yng nghanol y tabl ar ôl ennill 2, colli 1 a chael 2 gem gyfartal hyd yn hyn, cyn i'r 2 gyfarfod yng Nghyncoed nos Wener. Creifen. Blair yn derbyn y bêl yn om. Yn y cwrt Cosby i'r ergyd. Arbediad wych gan y golwr George Ratcliffe. Symudiad gorau Met o'r noson. Mertens rwan. Gan bwysa. Dyna ni mewn i Corey Shepherd. Mertens. Heipi. Cabongo mewn y cwrt Cosby. Ongl yn dyn.
Disgwyl wedyn tuag at Luke Cummings wrth i mewn ar y postyn pella, ond ydy'r arbediad o didog isel i'w chwyth gan y golwr Alex Lang. Cabongo ymlaen. Chwilio am Sam Jones. Mae o'n gwneud y ddau gadw hwnna'r dir y chwarae. Ceisio fy'n teipio. I Cestyn Davies, gwaith gwych gan Jones cael ei faglu. Dim cic o'r smotin, meddwl Ben Williams y dyfarnwr. O, mae Sam Jones di gwthio Davies i'r llawr. Bydd hwnna siawns gen i'n gerdyn coch. Rhwystredigaeth gan yr ymysodwr. Coch ydy'r lliw, y met lawr i 10 dyn. Cummings, opsiynau flaen, ond ti Cefn mae Williams mlaen wedyn i Pritchard. Pritchard yn gwneud yn am Eibio McCarthy mewn i'r cwrt Cosby. Dal ar beddiant Pritchard. Dylio wedi taro'r targed o Lia. Gymaint a fferthu Lang o gwbl. Di wneud y gwaith caib barhaw i gyd. O, mae'r gyfle rwan i Lewis Rees roed Met Caerdydd ar y blaen. O, mae di methu. Gol wag. Nath o dda yn y lle cyntaf i greu'r cyfle iddo fo hun o amgylch Ratcliffe. O, nath Lewis Rees yn mynd o taro'r targed. Cabango, braidd yn ffodus yn y dacl yma. Yn teipio i right, sydd cael Cerdyn Melyn. Un yma Cabongo am ddeall Cerdyn Melyn. Neu mae Jared Wright yn gweld ail. Cerdyn Melyn sy'n troi'n goch. Felly mae'r ddau dîm rwan lawr i 10 dyn. Rees tuag at y postyn pella. Neb ar gyfel Vincent sy'n camu yn uwch na Williams Marketon i rwydo i gol gyntaf yn uwch Gyngred Cymru, a mae wedi rhoi Met Caerdydd ar y blaen. Rees, sgwar i Elliot Evans sy'n codi ben, yn teipio i Lewis, yn crymanu'r bêl, yn gelfydd i gefn yr oed. Gol wych a corsaf o'n ycha gan Elliot Evans. Sgorio ei ail gol o'r tymor. I Pen-y-bont ni'n mynd nesa. Cysio ffaith ni'n hoffi ffeithiau. Dim ond unwaith maen nhw wedi colli gartre yn y gyngrair eleni, ac oedd hynny yn erbyn y Seintiau Newydd. Syniad i chi felly o'r her oedd yn disgwyl Bae Colwyn. Oedd yn dal i edrych am ei buddugoliaeth gyntaf ers esgyn i uwch Gyngrair Cymru yn y gêm gyntaf erioed rhwng y clybiau. Rafael, mae Kirchhoff wedi mynd o'i flanau. Rafael yn parhau ar bêl. Dewis y chrwywyr yn y canol. Y peniad ar arbediad yn un wych. Ar y postyn pella, Mael Davies i ben yn ei ddwylo. Oedd y croesiad yn un dda gan Rafael. Nath Brooks aros ar ei linell. Y peniad gan Mael Davies a'r arbediad yn un dda. Hart sy'n clirio. Griffiths yn troi. Chwilio am gyfle i groesi, mae'n gosod y bêl nôl at Ashley Evans. Evans gyd gwyriad, taro'r postyn. Mae Pen-y-bont yn pwyso'n gryf. A tro yma Ashley Evans sydd wedi dod agosa, ond y postyn yn arbed Bae Colwyn. Un arall sydd wedi creu argraff yw Achpan. Achpan! A mae drwodd ar gol. Achpan! Arbediad rhagorol gan Alex Pennock. Y cyntaf mae wedi gorfod gwneud. Oedd hi'n gyfle da, cyfle gore. Bae Colwyn. Gito Williams dros Bae Colwyn. Llithriad yng nghanol Cagan. Ashley Evans. Rushton yn glir. Rushton! Mae'n mynd am y bêl sgwar fan hyn at Cumming. Cumming! Arbediad da arall gan Pennock, yr ail o'r prynhawn. Ond Bae Colwyn yn edrych yn dda iawn wrth ymosod. Jeffrey sgwar at Harlings. Denny Little ymlaen i'r bêl. Little at Mael Davies. Postyn pella. Peniad yn erbyn y trawst gan Gabriel Kirchhoff. Oedd hi'n groesiad hyfryd at y postyn pella. A Kirchhoff yn codi'n uchel, ond yn methu curo Alfie Brooks yn y gol. Iorwerth allan at Owen. Owen tu fiwn i wrthwynebydd, rediad da. Owen eto, trod dde, a'r ergyd yn cael ei harbed. A nôl mae'n dod a mae'n gwiro allan.
Mael Davies ar ergyd. Ond y gorau o'r cyfleoedd yn syrthio I Cei Connah. Ond eto Alfie Brooks ar bediad rhagorol. Gecrydd I Bae Colwyn mewn at y postyn pella. Bale yn rhydd yn y cwrt cosbi. Mae'n cael ei chlirio. Edwards a chyfle I groesi. Mae'n groesi a da, peniad lawr a gol I Bae Colwyn a'r capten Alex Downs sydd I sgorio. Alex Downs yn taflu hunan at y bêl ac yn sgorio I gol gynta yn uwch gyngrau'r Cymru. Ryan Reynolds a Cei Connah dros y gicrydd. Pen-y-bont yn ceisio dod nôl mewn i'r gêm. Reynolds yn ei thynnu ddi nôl. Hanner cyfle! Oedd hi ar y linell. Mae Henry Jones yn hawlio gol. Bae Colwyn yn clirio. Oedd hi ar y linell. Mae'r protestiadau yn parhau. Cynorthwydd y dyfarnwr yn edrych ar draws y linell. I thought everybody to a man, the whole squad. That's credit to all their hard work, that 3 points today. And, you know, we won't get carried away, but we'll enjoy it and then we'll go back to work ready for next week. Mae Aberystwyth wedi cael dechrau siomedig iawn i'r tymor, heb ennill ag heb sgorio yn y 5 gêm agoriadol. Y Cofis oedd yn neud y daith I goedlan y parc bnawn Sadwrn. Gyfle cynnar I Jack Thorne, I lansio'r bêl I mewn I gwrs cosbi'r ymwelwyr. Tafiad hir ganddo fo. Caernarfon yn hannar delio efo'r bygythiad. Yn bêl yn ôl wrth drau Jack Thorne. Croesiad isel I mewn. Ac am y tro cyntaf tymor yma, mae Aberystwyth wedi sgorio yn y gyngrair. Herio sydd ar fenthyg o Cei Connah. Ac ar ôl dim ond 3 munud, mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Sean Bradley yn chywed un fyr, derbyn y bêl yn ôl, gan Darren Thomas. Pas isel I mewn! A Zach Clark sydd wedi dod â Caernarfon yn gyfartal yn syth. Symudiad oedd wedi baratoi ar y cae ymarfer yn gweithio'n berffaith. Cliriad syth at Bradley. Cyffuriad Darren Thomas. Canfod Dion Donahue mewn lle. Donahue. Efo'r ergyd a'r gwiriad yn ei chario I heibio I Dave Jones. Ac ar ôl chydig dros chwarter awr, mae'r ymwelwyr wedi taro nôl. Ac ar ôl bod ar ei hôl i'n gynnar, mae'n bellach yn ddwyn I Caernarfon. Harry Owen. Gic obeithiol ymlaen I gyfeiriad Hogan. Taylor ar draws y cae. Canfod Iwan Lewis. Tîm cartra yn trio taro nôl Lewis o bell! A just eiber postyn athi. Wnaeth Lewis Webb honni I fod yn gwybod lle oedd hwnna'n mynd. A bod o wedi gadael I. Walsh yn chwilio am opsiynau. Croesiad isel I mewn. John Owen efo'r bas yn ôl! Ac ochr y cwrs Cosby, mae Iwan Lewis wedi dod â Aberystwyth yn gyfartal. Iwan Lewis yn gosod y bêl yng nghornol yr hwyd o ddeunaw llath. Ar bell Kirkman. Billy Kirkman, cleirio fe'n tylead efo hun, gyda draws at Iwan Lewis. Lewis o bell eto! A troma, Lewis Webb yn gwneud yr arbediad. Oedd hwnna'n daran o ergyd. Wyn, Darren Thomas rwan. Thomas yn ergydio! Ar ail gyfla! Ac arbediad dwbl gwych gan Dave Jones. Fe adlamodd yr ergyd wreiddiol yn anodd iddo fo. A Dave Jones yn ymatab yn sydyn I wneud yr ail arbediad. Mark Williams. A Rither I mewn I hanner Aberystwyth, rhyddhau Adam Davies! A cyn chwaraewr Aberystwyth sy'n rhoi'r ymwelwyr nôl ar y blaen. Pas dreiddiol Mark Williams yn canfod Adam Davies a'r eilydd efo'i 4ydd gôl y tymor yma. Dim ond 1 gôl sydd ynddi. Fedrith y tîm cartref ar yn ôl.
Camddealltwriaeth rhwng dau o chwaraewr Aberystwyth yn fanna. Adam Davies yn y cwrs Cosby, mae dyn ffylig yn y ffordd arall, ac Adam Davies sy'n gwneud y pwyntiau'n saff i Caernarfon. Fe dorodd Adam Davies yn rhydd a fe gymodd o'i amser cyn plannu'r bêl y tu hwnt i Dave Jones. Rhyddhad i Hwlffordd ar Drenewydd y penwythnos dwytha ar ôl sicrhau buddugoliaethau cyntaf tymor hwn. Roedd y ddau yn cyfarfod am y tro cyntaf ers i Hwlffordd guro'r Drenewydd ar gicio'r smotyn yn rownd derfynol y gema ail gyfla ym mis Mai gan selio ei lle yn Ewrop. Matty Jones a Henry Cowens dros y gigrin. Mae Cowens yn mynd amdani. Mae wedi twyllo'r golwr Zach Jones. Ac mae'r Drenewydd ar y blaen. Pawb yn disgwyl y croesiad, neb yn disgwyl yr ergyd. Ond Cowens yn gweld ei gyfle ac yn sgorio gol gyntaf tymor yma. Matty Jones yn anelu tuag at Ryan Sears ar yr ochr bella. Sears, cic obeithiol i fewn i'r cwrt yn uchel. Ac Aaron Williams ar y foli, mae'n cymryd gwiriad. Ond i gefn y rhwyd mae'n mynd. 2-0 i'r Drenewydd, 36 munud wedi chwarae. Aaron Williams yn gorfforol, yn gry, yn dal i dir ac yn sgorio am yr ail gêm yn ôl yn ôl. Matty Jones ar arwydd, y bêl yn cael ei chwipio fewn, a Sutton ar peniad! Zach Jones yn cael 2 law ati, mae'n dod nôl oddi ar y trawst. Y bygythiad dal yno, Hwlffordd yn clirio am y tro. Sutton yn colli ddyn, a'r peniad falle chydig rhy agos at y golwr. Henry Cowens ac Aaron Williams y sgorwyr pnawn yma. Yr unig ddau i fethu i cicio'r smotyn yn erbyn Hwlffordd yn rownd derfynol y gemau ail gyfle tymor dwytha. Yn y gyfle arall fan hyn i'r Drenewydd. Robles yn troi, Robles ar gic hosan, ond mae'n syrthio i Aaron Williams sy'n sgorio ei ail i bedwaredd y tymor yma ac mae drosodd rwan. O bosib yr assist weitha welwch chi y penwthnos yma. Ond dim ots am hynny, mae Williams di sgorio, mae'n 2-0 i'r Robinied. Caden Low Williams, gorfod addasu wallt cyn gyrru honna ymlaen. Mills Evans yn cipio'r meddiant. Cowens rownd y gornel, Zeli Ismail yn gwbl glir. Os na bedwaredd i'r Drenewydd, oes yn wir, Ismail yn cadw i ben. Mae'n grasfa i Hwlffordd. Yr adar gleision oedd heb golli gartre yn y gyngrair ers mis Hydref y llynedd. Dyma'i colled dryman y gyngrair ers bron i 2 flynedd. Cei Connah a Caernarfon yn manteisio tua'r brig gyda buddugoliaethau swmpus cyn i'r bala groesawu'r Seintiau Newydd i Faes Tegid nos fory. Buddugoliaeth gyntaf erioed Bae Colwyn yn uwch gyngrair Cymru yn ei codi o'r ddau isa. A dyna ni, diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Byddwn ni'n ôl penwythnos nesaf gyda 2 gêm fyw. Ni'n dechrau nos Wener, Bae Colwyn yn cwrdd ac Aberystwyth. Y gêm na ar ffordd Llanelian yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar. A wedyn, pnawn di Sul, mae'n pnawn mawr i Wrexham, y newydd ddyfodiad yn y brif adran yn dechrau tymor yn erbyn Abertawe. A honna yn fyw o'r S4C am 4:45 ac Uchafbwyntiau'r penwythnos wedyn ni nos Lun. Welwn i chi adeg ynni. Tara.